Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳара ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Леон иорден занашьоу ҳаџьынџьуаҩ Альпер Бганба. Бзиала уаабеит, Альпер. Бзиара жәбааит. Иара убас ҳаиқәшәара иалахәуп аибашьра ашьҭахь ииз абиԥара. Урҭ 10-тәи абжьаратә школ Аҟәатәи аҵаҩцәеи, аиҳабыратә классқәа, шеилыскааз ала, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи. Бзиала шәаабеит. Алԥер, ухаҵкы, иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп, нас, абрахь аԥсадгьыл ахь амҩа уанықәлаз, иарбан хәыцрақәаз уеимзырххоз, умҩа шыҟаз, абри аҭоурых уалацәажәар ҳҭахуп. Хәыҷык ашьҭахь сцап иуҭахызар. Избан акәзар, сара атәым аҳәынҭқар диаспора сиит, амхаџьырра сааӡеит, убра ақыҭан сааӡеит саргьы. Ҳаныхәыҷыз аахижьҭеи ҳабацәа Аԥсны рыӡбахә рҳәон. Сабду, са сахьымӡеит, аха уи ихәыҷқәеи сабра ирҳәаз ала Аԥсны аӡбахә ала ҳарааӡеит. Есқьынагьы Аԥсны ҳхамышҭӡеит, ҳабацәагьы ирхамышҭӡеит, иара иԥсаанӡа Аԥсны, Аԥсны ишырҳәо рыԥсы ҭан. Убас ҳарааӡеит. Нас аибашьра ианалагьы арахь аарагьы аџьы зегьы сюрприз ҟамлароуп. Ақыҭан иааӡаз, нас абра иааиз, еибашьыз иҭахаз хәҩык ҳаҩызцәақәагьы ыҟоуп. Урҭгьы зегьы ақыҭақәа раны иааӡаз, анхаҩы аҷкәынцәа ракәын. Ақыҭан иааӡаз Аԥсны ишбааи ҳәа иџьашьымшьан. Усгьы арахь аара ҳагәы иҭан. Аибашьра ианалага, уи момент ҟалеит, иаразнак ҳамхәыцӡакәа адәықәлеит, ҳааит. Раԥхьаӡа аибашьра ианалага, адаԥаӡа рыцҳауп, нас, ишәаҳазар, аԥсуа иахьрацәоу ақалақь, уа аизара дуқәа ҟалеит, митингқәа ҟалеит. Ԥыҭк группа аҷкәынцәа идәықәлан арахь иааит. Сара уахь урҭ сзахьымӡеит, Истамбул университет аҵара саан убри азы, урҭ рашьҭахь схала сара арахь сдәықәлан, убасоуп ҳашааиз. Аԥшьбатәи акурс аҿы утәан ҳәа сыҟоуп, абарҭ астудентцәа урықәлазар ҟаларын. Хәыҷык сеиҳан, 22 схыҵуан, 23 схыҵуан, ус ан Истамбул университет инженерра афакультет аҿы аԥшьбатәи курс саан, Аԥсны сааразы иказыжьны ус сааит арахь. Абри нас, арантәи ицаз ҳабдуцәа, шәабдуцәа, уа Шьамдгьыл ҳәа ус ицеит, аха уа аибашьрақәагьы рхыргахьазма уи ашьҭахь арантәи ианцаз? Аибашьцәа ара шәеибашьит, ирхылҵшьҭра, абри нас шәыҩныҵҟала убри азы агәаҳәара шәыманы шәыԥсадгьыл ахь шәахьыгьежьуаз шәгәы азыҳәаноуп абри зегьы шыҟалаз, ус аума? Уигьы ауп, арантәи ицаз сабду иаб иакәын. Саб иабду иакәын. Бгнышә Елман ихьӡын иаргьы. Арантәи данцо 11 ихыҵуазаап. Аԥсны ихамышҭӡеит, нас амҩа ианимпыҟьаша арахь дааны дцозаап. Насгьы убри ада кьаразаа ианеибашьуа 18 шықәса рзы иаргьы дааит ара. Ус ан Кәыдры десантны иахысыз агрупп дрылан, ауаагьы дырхәызаап. Уигьы имкаижьӡеит, нас. Урҭ руасиаҭ алагьы абрахь ҳаныҟәеит хәыҷык. Усгьы аҭоурых иман иара. Уи сабду, нас, Аԥсны аԥсуара, аԥсадгьыл абзиабара, са соума, са саамышьҭахь иаауа женерациак раанӡа дахьӡеит. Иаҳзанижьыз уасиаҭ убри акәын. Еилкаауп. Адунеи зехьынџьарак, амилаҭқәа зегьы алаҵаны, аҿиара аҭоурых, аҵыхәтәан 100 шықәс, аҿиара аҭоурых азы афырхаҵарак иаазар, убригьы ҳара ҳауп, аԥсуа жәлар убри ишьҭырны шәааз. Абри исҳәо амаркадырра ма аԥагьара акәӡам, реалитоуп, иашоуп, аҵабыргуп. Ҳара ҳауп уи афырхаҵара, аԥсуа жәлароуп. Убри зехьынџьарак ишәҳәала, шәхы шьҭышәх, шәгәы шьҭышәх, абри ԥхашьараӡам, ари иашаӡам исҳәо даҟалаӡом, са сгәаанагарагьы убасоуп. Аиашьа сҳәозар, убри аибашьра раԥхьаӡа ианалага ушәарҭан цәгьала, избан акәзар, Қырҭтәыла џьарак аҳәынҭқар дуӡӡак, миллионқәа рыла аиԥхьаӡара рымоуп, анахь Аԥсны 100 000 еиҵны ҳаҟоуп. Зегьы рыла ҳаҵахуан. Акапанра уанахәаԥшыр, економиоума, аԥхьаӡароума, арра аганалагьы, абџьарлагьы, атехникалагьы, џьаԥҳаналагьы, зегьы рыла ҳаҵахуан. Еибашьцәа рыԥхьаӡаралагьы ҳаҵахуан. Угәы каҳаратәы иҳаан, избан акәзар. Аха ҳамораль зынӡас имкаҳаӡеит. Усҟангьы ҳаԥсихологиа хәыҷык шәасҳәар сҭахуп. Аиааира ихаҳҵеит. Владислав Арӡынба иеиԥш аиҳабы дуӡӡак, аԥызак даҳаман. Аиааира ишиҳәо ҳхы ҭеиҵаны ихаҳҵарыҭ ҳҟаиҵеит. Усҟан убас амҩан ҩыџьа ҳаиқәшәар, ҳалитература аҽыԥсахын, ус ҳаԥсихологиа ус иҟан. Аиааира ҳаны асалам еибаҳҳәан, убас минуҭк, ҩ-минуҭк ҳгыланы абас аиааира ҳаны алафка еибаҳҳәан, убас ҳаибакәыдкылуан, насгьы ҳанеимлысуагьы Аҟәа ҳаиқәшәоит ҳәа ҳаны аиааира ҳаны ҳаимлысуан. Ҳаҟазшьақәа, ҳаԥсихологиа убас иҟан, аиааирадагьы ҳахәыцӡомызт. Убас ҳамораль, амотивацион убас иҟан. Нас убри ашьҭахь угәы каҳаратәгьы иҟан. Адунеи ааны аҳәынҭқаррантә убас ихааны абжьык иуаҳараны ҳаҟаӡамызт. Арҭ аԥсуаа иашоуп, раанда ҳрыдгылароуп изҳәо аҳәынҭқарк иҟамлаӡеит. Ма еигәылачоуп, ҳисториа рымоуп, еинаалароуп, аҭынчрала еинаалароуп изҳәо, зегь реиҳа ихааны ичаҩо ус акәын ишыҟоу. Аха аҵыхәтәантәи аиааирагьы иаҳгеит, ишәдыруеит зегьы. Аҳанырҷантә нас диаспора сиит, саргьы уа срылоуп, ишәдыруеит. Иааизгьы ирацәоуп. Нас Нхыҵ Кавказынтәи адыгьцәа, ҟабардацәа, чаченқәагьы иааит хәыҷык. Аиеи, хәыҷык исырмаҷыргьы сҭахӡам, аха зқьиқәкы рыла имааӡеит, аха убри ишааиз ала уи синержи, мотивацион дук ҳанаҭеит, синержи дук ҳанаҭеит уигьы. Анахьгьы зқьиқәкы рыла иҳашьҭахаз аҷкәынцәа ҟалеит. Ҳанеибашьуа, хәыҷык, ишәасҳәар исҭаху, даҽакала арра аганала акәӡам, дисциплинк ҳаман. Убригьы уаҩы сара Ҭырқәтәылантәи исҳәап, еиҭрак, уаагьы аԥсуа ақыҭақәа ҳамоуп ирацәаны. Ари ма аџьаназақәа алуеит, ачарақәа алуеит, аԥсрақәа алуеит, аԥсхәрақәа алуеит, ҳацоит, ҳанцогьы ҳаиҳабацәа ҳаԥхьа игылуан, ус ҳацоит. Уи аизара иахалоу ашьҭаҿы ҳаннеиуа, аиҳабацәа ҳаԥхьа инеизны ҳаргьы кортеж ҟаҵаны рашьҭахь ҳашныҟәо ҳацуан, аибашьраангьы убас акәын ҳшаҟоу. Ҳакомандирцәа ҳаиҳабацәа ракәын, ҳаԥхьа иныҟәон. Риск ҟалар, раԥхьаӡа акы аахыргьы дара ракәын икаҳауа. Ҳаргьы, исҳәар исҭаху абри оригиналь, аутентичны, ҳакультура, ҳақьабзала дисциплинк ҳаман. Ҳакомандирцәа ҳаиҳабацәа ракәын, нас хшылагьы интеллигентын дара, ма ашкол аҿы директорс дыҟан, ма аҵара ду измоу аиҳабацәа ракәын. Убас, убри ишәдырыр сҭахуп, ақьабзала дисциплинк ҳаман. Абас стандартно асолдаҭ, асқьар дисциплина сҳәаӡом. Убас аҟазшьақәа ҳаман. Ԥер, ухаҵкы, уазааҭгылар сҭахуп раԥхьатәи аԥышәа, аибашьратә ԥышәа ахьуоуз. Ахәра. Ну, аԥышәа, опыт, раԥхьатәи аԥышәа, нас аибашьра уахьақәшәаз, нас амраҭашәаратәи афронт аҿы уанааиз, нас ахәра шуоузгьы убырҭгьы уалацәажәар сҭахын. Раԥхьаӡа Гәымсҭоуп аибашьра иахьызбаз. Усҟан сахьалаз агруппа Пицунда баталион акәын, убра исныҟәеит хәыҷык. Убрантәи Гәымсҭа ҳацон, ҳаауан. Жәа разҟы дук сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убригьы шәасҳәар сҭахуп. Убри аамҭазы абра саан, хәыҷык аемпатиа ашьҭа ҟалуазар, аибашьраан ҳаныҟәоит уажәы Гәымсҭа аганахь, адгьыл аҵа ауда хәыҷқәак ҳамоуп. Абас зны-зынла 10-ҩык, зны-зынла 15-ҩык абас ҳаидтәалоит. Ҳазегьы аԥсуа аҷкәынцәа ҳауп. Иаҳамоу алаф асамыркәа шәара шәахәыц ушьҭа. Ԥсуа ҵасла ҳан убарҭ, убри аамҭа, нас убри аҷкәынцәа ԥыҭҩык уажәы иааӡам, иҭахақәаз ирацәоуп. Урҭ исдырт ҳәа разҟы дук сымоуп ҳәа исзаауеит. Аиқәшәарақәа ианаҳҵо, уигьы саҭамзар ажәа уасыршьҭахьеит. Иауазеи, мамоу? Уи Гәымсҭа аганахь аамҭала ахьчаразы ҳаныҟәоит. Уа даҽа группк иҳаԥсахуан ҳаауеит. Ари ишәдыруазар ҟалап, Арӡынба иҳарҭкәын иахоу ишәдыруазар, убра ашьҭахьла ҳаауан, уа ашьтабк гылоуп. Уи ҳагруппа ааны ибжьы хааны иоу аӡәы-ҩыџьа аҷкәынцәа, иаразнак абас исаӡахь иалагоит, уара идеит еиҵырхуан, уоу, ҳәа иалагуан, аштаб аҿы итәоу аҷкәынцәагьы аҭак ҳарҭон. Уоу, чоу ҳәа еибарҳәаны, ҳаибагәыдкыланы. Нас аԥсуаа ҵасла убас ҳаибашьрагьы убас, убри аамҭақәа избеит заа, разҟы дук сымоуп ҳәа исзаауеит сара. Нас убри ашьҭахь абри ажәыларақәа ианаала, наступление рҳәоит по-русски, ианаалуа, ҳахьча, аԥҳәызбацәа, аҭыԥҳацәа ҳаанда игылан, ҳашьҭахь игылан иаауан. Нас ҳанеибашьуа, ҳаҭаҳмадацәа, абыргцәагьы Аанда иааны еибашьуан, нас ишаҳазаргьы ҟалап, иҭахақәазгьы ҟалеит дара рҟынтәи. 80 еиҳа изхыҵуақәагьы ыҟан. Уа абаталион аҿы гарнизонын ҳанааз аҷкәынцәа зны-зынла аҩныҟа ҳаргон, ма абысҭак ҳанацап рҳәон, ма ақыҭақәа рахь, ма аҩнқәа рахь ҳаиныҟәон. Ҳанцалакгьы ҳанацәа, ҳабацәа иныҳәаны рду ҳаақәырыла ҳаурышьҭуан. Иааркьаҿны исҳәозар, абри аиааира изгаз ҳарҭ аибашьцәа ҳакәӡам. Ҳаԥсынроуп, ҳаԥсуароуп, ҳалеишәоуп, ҳақьабзуп, ҳахатәы бызшәоуп, убри ишьҭырнашьааз. Ҳамораль, ҳамотивацион, ҳасинерџьи убриоуп ҳанаҭо. Аиааира изгаз ҳаԥсынроуп, исҳәар исҭаху убриоуп. Бзиара жәбааит, Дамеи Барцба сыхьӡуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара сҵоит, аҭоурыхтә факультет актәи акурс. Зҵаарас исымоу убриоуп. Аибашьра иалагаанӡа шәара еиҳарак шәнапы злакызи, занааҭс ишәымази? Студентны саан. Истамбул университет студентны саан, аԥшьбатәи курс саан, уаҳа. Егьыс ақыҭаангьы сынхеит, анхаҩырагьы схар сымамшәа сабду иаанда саан. Егьыс занааҭс уаҳа егьсымаӡамызт. Бзиара шәымаз. Сара Араса Ӡыхьтәи абжьаратә школ салгеит, иахьа аҭоурыхтә факультет актәи акурс аҵара сҵоит, Уакәатан Наур сыхьӡуп. Зҵаарас исымоу убриоуп. Абри аибашьра аԥхьатәи амшқәа инаркны шәгәы ишԥаанагоз, агәра ганы шәыҟазма аԥсуаа аиааира шыргоз, убри атәы шәалацәажәар сҭахын. Аиааира ишаҳго ихаҳҵон, уи зынӡас ҳгәы каҳмыжьӡеит, аха зны-зынла убас ажәыларақәа ианаҟало, уи ахысрақәа ианаҳбо, ҳгәы каҳуан, ишәасҳәозар. Ари март ажәыларааны зынӡас иаҳбаз ала, аиааира ишԥаҳго ҳәа ҳгәы каҳара иалаган, аха убригьы шәасҳәап. Уи март ажәыларааны 200-бжак еиҳаны ҳаҷкәынцәа иҳашьҭахеит, ишьҭыруеит уи ҭоурых хәыҷык. Ҳгәы каҳан ҳааит, агарнизон ахь ҳагьежьит, нас убас аума ахысра иоуп, нас уи абомбақәа, аснариадқәа аҟәиԥшь икыднагоит, техникала зынӡас ҳаҵахуан, ухы узымшьҭыхуа уаҟан. Аха агарнизон аан абас аикәаҿы ашьқәақәа телевизион хәыҷык ҳаман, ҳалатәеит, иааҳартит, Арӡынба аиааира ада ԥсыхәак ҳамаӡам, иаразнак ҳгәы шьҭнах иаразнак иаҳгоит, ҳҳәеит. Ҳаԥызагьы убас даан. Владислав иӡбахә шәасҳәар хәыҷык исҭахуп. Уи ма Гәымсҭа акәзааит, Цыгәыра акәзааит, ахысыбжьы иӷәӷәаны ицо аҭабиақәа рахь убранӡа даауан, иара зны-зынла даҳбон. Дааиуан, уи афронт аҵыхәанӡа дныҟәон, ишьапыла ҳазегьы ҳаибон. Данеисуагьы, абааԥсы, аҷкәынцәа, даҽа хәыҷык шәҽырӷәӷәа, шәаасыкәыхшоуп ҳәаны, ҳгәы шьҭихуан дцон, убас бзиа даҳбон иаргьы. Владислав абри ҳаҿиара аҭоурых аҿы ипату, иҭыԥ убас хәажәала убас иааркьаҿны шәасҳәар сҭахуп. Аибашьра, ажәылара, аиааира, ахақәиҭра, аҭынчра инаӡеит Аԥсны аҳәынҭқарра, исҳәоит. Иара ахәра шоуз атәы, нас убри амомент уазааҭгылан иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахын, интерес ирымоуп, нас ишыҟаз абри зегьы. Ари ҳаҩызцәақәа ҳашеибабоз аганахь сеисып. Уигьы, уи азҵаарагьы уа нас иалоуп. Март азы Гәымсҭа ҳарна ҳацеит, ари даҽа хәыҷык ҳаҭалт, ари абас 200 метра ара аихамҩа ашьҭахь, Нови раионанӡа ҳазымцаӡеит, аха убра скарыжьит. Хәыҷык иӷәӷәаны сыхәын, сышьҭан абас, анахьгьы алҩақәа, амцақәа ихалоит, бомбақәа акаҳра иаҿуп, саргьы сызныҟәаӡом. Абра сынхеит, исҳәеит, нас аӡәгьы дааны сышьҭихаӡом, сизигаӡом сҳәан, убас сшаҟаз, аԥсуа аҷкәынцәа, анхаҩы аҷкәынцәа уаанрыжьуама? Абас алҩақәа рантәи ҩыџьа избеит. Рыхьӡқәа исгәалашәоит, уажәыгьы, ааи, бзиара рықәшәааит дара. Гена Гәлариеи Беслан Кәарчалиеи, Аҷандаратәи аҷкәынцәа. Альпер, убжьы ргала, уабаҟоу, рҳәан. Иааин, иаразнак сышьҭыхны сыргеит, нас. Уалыргеит. Нас убас аԥсуа аҷкәынцәа усоуп, анхаҩы аҷкәынцәа уаанрыжьӡом уа. Убас аҩызарак, ааигәагьы ҳаиқәшәеит ари март 16 рзы. Ҳазхара ҳаибарҷыуеит, нас ҳаиқәшәан. Ус акәын ҳаҟазшьақәа. Иара, нас, ҳџьынџьуаа рыдагьы, нас, Нхыҵ Кавказынтә иааз, абарҭ реизыҟазаашьа, нас, ара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳанхон, ҳаҟан, ҳаибашьуан, аха шәара шәахь нас убри шәеизыҟазаашьақәа шԥаҟаз, нас иаҳа лымкаала ишәзыҟазма, иаҳа ишәеиҷаҳауазма, мамзаргьы иаҳа шәажәырҵозма, ишԥаҟаз убри, уара ишԥоубоз, ишԥоуныруаз? Рхы зегьы саарыкәыхшоуп уи сҩызцәақәа. Аиара иаҳганӡа аӡәгьы Аԥсны икажьны џьаргьы дымцаӡеит. Зегьы ара иҟан, уажәыгьы ара иҟоуп абжьы еиҳа. Уажәы Ҭырқәтәылантәи 100-ҩык анӡа ҳаҟан. Хәҩык ҳаҩызцәақәа иҳашьҭахеит, урҭ рыӡбахә шәасҳәап, изеиԥшроу еилукааратәы ҟалоит. Ҩыџьа рыда егьырҭ ара сеибабеит. Ҩыџьа уаанӡагьы Ҭырқәтәыла санаазгьы ҳаҩызцәан. Абра егьырҭ ара ҳанааи исдырт дара. Абарҭ рыхәҩыкгьы иҭахеит ҳәа абар ианааилак иџьаҳшьаӡомызт. Ааи, урҭ ҭахар акәын, уи амца еиԥш дҭан. Ааи, урҭ ҭахар акәын, уи агәыблыра иман. Уи дҭахар акәын, мамзар шьҭа ақыҭан дааӡеит, анхаҩы аҷкәын иакәын аҳәон. Дара рзы убас агәаанагарақәак ҳаман. Изегьы убас иааиз сҩызцәа изегьы рхы, ргәы абраҟа Аԥсны азыҳәа ԥсы ҭан, убас иаан дара. Сҩызцәақәа зегьы саарыкәыхшоуп, зегьы ишысҳәаз еиԥш. Аиара иаҳганӡа абра ҳанааи ашьҭахь, ара сзеибашьӡом, сцароуп зҳәо аӡәыӡәгьы дыҟамлаӡеит, зегьы ара инхеит. Ара ианаҳга ашьҭахь, ран доуп, рҭаацәоуп, ицаз ҟалеит, аха убас акәын зегьы ишыҟоу. 10-тәи ашкол хәыҷқәа аилацәажәарақәа шәшырҿу збоит активла, зҵаарак шәызцәырӡзар ҟалап, ҳашәзыӡырҩуеит. Сара исыхьӡуп Зыхәба Лаша, аҵара сҵоит 10-тәи ашьхаруа рышкол аҿы. Убри аҩыза зҵаарак сымоуп. Аибашьра аналагаз ҳәа аншәаҳа, раԥхьаӡа шәгәы иҭашәеи? Раԥхьаӡа ианҳаҳа ҳашәеит хәыҷык, нас аҳәынҭқарра ҳасабла хәыҷы-мчыла, нас агьырахь аԥхьан раԥхьаӡагьы ицеит. Миллионқәа рыла ауаа измоу аҳәынҭқарк ауп, нас 100 000 ҳааӡамызт. Аҵахуеит, ҳашәеит даараӡа, аха хәыҷык нас раԥхьаӡа Гагра ишаҳкуаз ҳабар ианааи, аиара ишаҳкуа агәырӷьарақәа иалагеит убри ашьҭахь. Бзиара шәымаз, Агырԥҳа Сабина, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурых афакультет аҩбатәи акурс астудентуп. Сызҵаара убас иаауп, аибашьра аӡбахә анҳаҳалак, иара уажәыгьы усҟангьы, уи зегь раԥхьа иацу, нас, иаҳдыруеит агәаҟра, ацәыӡ, алаӷырӡ. Аибашьра сцоит анышәҳәа, шәара шәҭаацәа уи шԥазныҟәеи, шәан илҳәеи, шәалҳәеи, еибышәҳәеи шәанеиԥырҵуаз? Сан хәыҷык лгәы иалсит, аха уамакгьы лырмоуӡеит ус, илачҳеит. Убри ашьҭахь саб даҽакала абас, ишԥасҳәари, ԥсуаҵасла дааны, хаҵаҵасла ишьҭихит. Дцар акәын, дымцаргьы ҟалаӡомызт, ус ажәақәа иман. Аха раԥхьаӡа санырхәа, ҳабар ианца ашьҭахь хәыҷык ргәы иалсит, уи исаҳаит убри ашьҭахь. Бзиара шәымаз, сара исыхьӡуп Жьаниа Наала, 10-тәи ашьхаруа рышкол, 2-тәи акласс. Сара зҵаарас исымоуп. Ақырҭцәеи шәареи раԥхьаӡатәи шәеидыслара ианбаҟала, ишԥаҟала? Бара абас азҵаара иџьбароуп цәгьа. Аибашьра аамҭа ианцасыԥхьаӡ ҳаџьбарахеит хәыҷык, ҳаҩызцәақәа иҭахуан, ахәрақәа иҳауан. Хәыҷык ҳаргьы иаҳцеит аибашьра. Сара Аԥсны снеиаанӡа адунеи ахаан абџьар исымкӡацт, аррагьы сааӡамызт. Аибашьра сгәы иаласт ара. Абра аибашьра иахынӡа амцқәа ианеицысԥхьаӡ ҳаџьбарахеит хәыҷык. Ҳақәлон, аиҳабацәа адҵа ианҳарҭалак ахәыцра ҳамаӡамызт, ихырҭаху ацуан, ҳадәықәлон. Ақырҭ дабо, иара аӷа дабо, иааиҵо хьаас ҳамаӡамызт. Иҳаԥшаауан, ҳақәлон. Еибашьыз аԥсуа аҷкәынцәа аӡәгьы убас аума спецназ дуқәа ракәӡамызт, гәыблырала. Еилкаауп. Альпер, ухаҵкы, иахьынӡаздыруа, нас, уажәыгь хәыҷык ҳалацәажәеит, аха заашәа. Мрагыларатәи афронт ахь, нас, адесант аныӡхыҵуаз, уаргьы урыцын убра. Убратәи аҭоурых, Мрагыларатәи унеира, шәеидысларақәа, насгьы иара ус, уатәи шәынхара уҟанаҵы, нас, ишԥаҟаз убратәи аԥсҭазаара, Мрагылара? Убрахь даҽа хәыҷык арыцҳарала иаан, аиаша сҳәаразы, абжьара аганалагьы, нас, ауаа ирфо-иржьогьы уамак рымаӡамызт. Убрахь ҳанцалакгьы уахь раҳагьы иџьбаран аамҭа. Аха Убра исҳәар исҭаху, Тамшь ҳанхыҵ, аӷбантә ҳанлыбаа ашьҭахь, ма Гәыԥантә, ма Ҭхьынантә, ма Џьгьарҭантә ҷкәынак данааилак, убас аиқәшәарақәа ҳаман. Шәышықәса иреиҳаны аиҩызара ҳамазшәа, ҳаидтәалан, ҳаибагәыдкылон ус. Убас агәаанагарақәа гәыԥхарала ҳаман. Аибашьра нҵәаанӡа нас мрагыларатәи афронт аҿы уҟазма, мамзаргьы еиҭа мраҭашәаратәи афронт ахь угьежьызу? Ма, еиҭрак Гәдоуҭаҟа сгьежьит. Усҟан нас аиара ианаҳкуаз Гагратәи баталионк рыла ари сара Бырсха сабаҟара, Бараҭашьвили рҳәоит, ус исҳәаргьы сҭахӡам. Бырсха Гәыманта ҳәа аҭалт Аҟәа. Нас убра ҳааит. Аха уаантә амрагыларантә арахь ҳагьежьит. Избан акәзар, аиҳабырантә адҵа ҳарҭеит. Аӷбала адесант ицақәаз еиҭрак игьежьроуп рҳәеит. Нас ҳгрупп абжеиҳа уахь ҳагьежьит. Ԥыҭҩык инхеит, Тҟәарчал инхаз ҟалеит, аха ҳагьежьит, уахь ҳагьежьит. Бзиара шәымаз, Ԥачлиаԥҳа Илона, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых афакультет аҩбатәи акурс. Абас еиԥш иҟоу азҵаара сымоуп, ишышәҳәаз еиԥш, аибашьра ианалага шәқәыԥшын. Нас раԥхьа аибашьра ианалага, абџьар анышьҭышәх, раԥхьатәи шәгәаанагара, шәыгәҭыха маҷк шәзааҭгыларц сҭахын. Раԥхьаӡа уи амчыбжьы абџьар исоуит, ахәыҷқәа реиԥш сыхәмаруан. Хәыҷы-хәыҷла сашьцылеит убри ашьҭахь. Сеилаҳауан, иаразнак абџьар ианбасырҭо ҳәа сыԥшын. Хәыҷыкгьы сыԥшит амала. Иаразнак абџьар умоуӡеит. Ма, исмоуӡеит иаразнак, хәыҷык сыԥшит, мыҵкы ара, нас убжьара иааит ианырҳәалак, ахәыҷқәа реиԥш сыԥуа саан, сеигәырӷьаны. Аџьаԥҳаны азыҳәан шәышԥаҟаз? Рыцҳарала ҳаибашьуан, иҳамаӡамызт. Ма Тамшь Ҵегьара статәуп, ма Гәымсҭа статәуп, абас какак-какак уахысуеит. Абас аҟәҟәаҳәа уахысыр уҭахуп, аха иауӡом, иҳамаӡамызт. Шәеиҷаҳауан. Аи, иашазар, рыцҳарала ҳаибашьуан. Уажәы сгәалашәарак шәасҳәап, сымшира ҟалеит аамҭак, иааит, уажәы гарнизон аҿы соуп. Аҷкәынцәа ҳамҭақәак акыр сзааргароуп нас. Аӡә дааиуеит, патронк иаанижьуеит, даҽаӡәы патронк. Уаҳа мамоу. Аха убри азы уаигәырӷьоит нас. Ҩба-хԥа, даҽа ҩба-хԥа цоит сҳәон. Аи, иԥсаҭа бзиахеит, усҟан гарнизон аиҳабык даҳаман, Лазаҭ Нугзар Далбаиа ҳәа акомандир ду, уигьы дааит, дааин, гранатк иаанижьит ҳамҭас. Оо, рҳәеит, ари ду олигартуп, амал ду имоуп, рҳәеит. Ус ахәмаррақәа ҳаман. Да. Ауа гәакьа иҟаиҵашаз аҳамҭа узыҟаиҵеит, ажәакала, усҟантәи аамҭа азыҳәан. Аиеи, уи алафгьы, самарҟәылгьы ацуп, нас, аибашьра, еибашьроуп, аха уигьы зегьы еицызар акәхап. Ирацәазма убыс, нас, узырлахҿыхшаз ажәабжьқәа, аҭоурыхқәа шәзықәшәақәаз? Узларччо? Ааи. Ирацәан, мыҷхам. Ара иузеиҭамҳәақәагьы аҟазар акәхап. Хәыҷык ҳангылап. Еилкаауп. Абра ҳаԥхьа иқәуп иҭужьыз, ааигәа рацәак ӡом иҭужьыз ашәҟәы, «Амҩа бзиа ҳаумырԥхашьан» ахьӡуп. Абри азныказ уахьахәаԥшуа, ас уи игәы иаанагар ҟалап, абри аибашьра аҭоурых ануп, абри зегьы нас иаҳа аԥхьаҩ дадзыԥхьалашаз, дхызхышаз хьӡык амазар ауан ҳәагьы угәы иаанагар ҟалап, аха избан абри ахьӡ заиуз абри ашәҟәы? Убри ҳзеиҭоуҳәар сҭахын. Ари саб иашьа еиҳабы, сашьа ду исеиҳәаз ажәоуп ари, убрантә салагеит. Уи аибашьра санааи ашьҭахь раԥхьаӡа ари март ажәыларааны сырхәит. Усҟан ҳаберқәа ицеит Ҭырқәтәылаҟа, хәыҷыкгьы иуҳәан, сан лҳаберқәа имцеи. Ааи, ишьапы иамҵан, ихы иамҵан, дзымԥсит, данхеит, ансагьы саберқәа инца. Убас аберқәа сани сабгьы ираҳәеит уи, ргәы иалсит хәыҷык. Сашьа еиҳабы уажәгьы Адаԥазар иҳамоу дарнык ахада иоуп, иара еиҳабыс дамоуп, Урал Бгамба, уи ара дааит, усҟан Гагра абольница аны сышьҭан, сибаразы дааит. Уи данааигьы хәыҷык сыбзиахан, аныҟәарагьы салагахан, сеиӷьхан. Ус саниба деигәырӷьеит иаргьы. Убас саниба, знык уааи, иҳәеит, Адаԥазар уааи, Сан, саб абас ушьыбзиа ирбап, нас еиҭрак угьежьып, иуҭахызаргьы ҳәа. Ҳаиасит, нас сцеит Ҭырқәтәылаҟа. Санца, сан, саб ақыҭа рахь иаан. Раанда сцеит, ԥыҭк сынхеит, 20 мш ара сынхеит. 20 мш рышьҭахь рҩыџьагь абас астол аҿы иласыртәан. Шьҭа, исҳәеит, саамҭа иҭит, исҳәеит, изын са сцап еиҭрак, сан. Сан хәыҷык уау, мау, аибашьра ауп лҳәеит, аха ҭраԥшьып ҳан ларгьы. Уи лыӡбахәгьы убас шәасҳәап. Уи аҭакәажә рыцҳа дыԥсаанӡа аҭырқә бызшәа ажәак лзымҳаӡеит. Ԥсышәала лыԥсы ҭан, ус даан. Са ҳанацәа, ҳабацәа ус иаан, аиаша сҳәоит. Илҳәеит, аха илырмоуӡеит. Нас саб даҽакала ақьабзала ишьҭихит, аԥсуа ҵасла ишьҭихын. Усгьы сыԥшын, иҳәеит, абри ианцауҳәа ҳәа иҳәан. Убри амомент дыԥшынӡа ҳәа иара иччаӡа ааиҵан, саҭамзар, сааҳара иԥхашьароуп, аха агәабанаҵҟантә письмок аашьҭихын, иччаӡа ааиҵаз аԥара сиҭеит уи. Раԥхьаӡа уанцо исоумҳәаӡеит, убналаны уцеит, амҩа аԥара умазма, убригьы сыздырӡомызт, иҳәан. Ус дырҳәеит, абри умазааит, иҳәан. Сыԥшын, аписьмо аасыртын, хәыҷык ирацәоуп аԥара, исҭаху еиҳа ҩынтә-хынтә еиҳан. Иаауҵазеи, сан, ари ирацәоуп, исҳәеит, абри абжагьы сазхәыда. Иасҳәан, убас аҭак сиҭеит. Акәзааит, иҳәеит, иумазааит, иҳәеит, уҩызцәақәа аӡә деилахар ируҭап, иҳәеит, ушьҭа шәызегьы афырхацәа шәоуроуп, иҳәан. Аха, иҳәеит, уцаанӡа, иҳәеит, Зусҳан думбакәа умцан, иҳәеит. Зусҳан зиҳәо иашьеиҳабы иакәын, ақыҭан жәҩақәрала аиҳабы иара иоуп ҳәа амоу, иҳәеит. Уи изын иумоумхакәа уцар иԥхашьароуп, иҳәеит. Ибзиоуп, сҳәан. Адырҩаҽны ссумкақәа исырмазеит, счамадан исырмазеин, Зусҳан дысбоит, изын имысхаразы. Иаанда сцеит, амзырхаҿы абас асқьамаҿы дтәоуп. Уи, Зусҳан, сҳәеит, изын са унапы сыццакӡоуп ҳәа иасҳәеит раԥхьаӡа. Ҭырқәтәыла убас алшәақәа аиҳабацәа рнапы иакӡоит. Иаразнак еиликааит. Ааит, уабацо уара, изын усҭаӡом, иҽишьуеит. Инапы сиҭаӡом. Нас иаартны иасҳәеит, уааԥши, сҳәеит. Сан, саб изын рымысхит, уара заҵәык унхеит, исҳәеит. Учушьаргьы са сцоит, иасҳәан. Ана ажәа бааԥсык иамоу усԥырҵ уца ҳәа, убас сеиҳәеит. Уара, нас, ак сыхьуеит ҳәа дышәуеит иаргьы. Уара иудыруп, сҳәан, абас сгьежьны, агәашә антәи амҩан сдәылҵын, ашьҭахь даҳәҳәеит, уааи ара, уааи, акәасуеит, иҳәан, исиргьежьит еиҭрак. Ҳалатәеит уа, ҳаицәажәоит. Ҳара, иҳәеит, ҳаныхәыҷыз, сабду быганы шәилиман, иҳәеит, есымша ишьымха сиртәуан, иҳәеит. Егьи ишьымхагьы уаб диртәуан, иҳәеит. Арҭ драцәажәозаап рабду. Ара ҳақыҭоуп, ҳадгьылуп, аха Аԥсны ҳаџьарак иоуп ҳәа, Аԥсны аӡбахә реиҳәозаап. Ауасиеҭ иаҳзанижьуан, иҳәеит. Аамҭак ҟалар амҩақәа шәыԥшаар, ҳашәчаранда шәцароуп ҳәа ауасиеҭ иаҳзанижьуан, иҳәеит иара Зусҳан. Аҳ, сыҷкәын, иҳәеит, абри уасҳәар акәын, иҳәеит, уажәы. Уажәы убри уасиеҭ уара инаугӡоит, уи, иҳәан, шьҭа снапы уакӡа, иҳәеит. Амҩа бзиа ҳаумрыԥхашьан, ажәа убра сеиҳәеит иара. Уи ақыҭантә таксик ааникылан, аеропорт анӡа сигеит, убрантә соуишьҭит, уи. Ашьҭахь убас даҳәҳәан. Ишьҭахьла деихсын, дыршьит, ҳара ҳабарк ааумышьҭын, убри ҳзышьҭыхӡом ҳәа даҳәҳәан рзы. Насгьы убас сеиҳәеит ари. Аибашьраан уцоит, иҳәеит, уршьыргьы ҟалап, иҳәеит. Уҭахуазаргьы хаҵа ҵасла, аԥсуа ҵасла аибашьра убас уҭаха ҳаумрыԥхашьан, иҳәеит. Убри ажәа убрантә иаауеит ашәҟәы, убрантә салагеит саргьы. Еилкаауп, ари уцәеижь ианыруеит, абжәы еиҭоуҳәоз, аиаша азыҳәан, нас ишыҟоу шәеиҿцәажәара, дунеи азна уи ажәытә ԥсуара ныҟәган иаазгаз, ажәытә ԥсуара ала амҩа иқәырҵаз, нас, хаҵоуп уара, аиаша азыҳәан. Даргьы уи ҳабацәагьы анхаҩы рыӷәӷәаны иныҟәыргон, нас зегьы ахәыԥхарала ирааӡаны иаҟан. Нас ҳабацәа убас иан, иџьаршьоит, абра Аԥсны шәызааиз рҳәоит, нас убас ҳабацәа ишьо ҳашԥамаауа? Убас ҳарааӡеит дара. Амала џьанаҭ, дара ирдыруазар, џьанаҭ иҟоуп, избанзар, нас, ҳацәцахьоу зегьы ари Аԥсынра сахы иақәкны ишыҟоу, уа шәшалахәыз, абри зегьы, нас, даара дара рзын џьанаҭ инанагоит ҳәа сыҟоуп, ус сгәы иаанагоит сара. Анцәа иҳәозар. Уаҳа зҵаарақәа? Даҽа зҵаарак сызцәырҵит. Нас, ари даараӡа ицәгьоуп, нас, аҭак ааҵара, хәыҷык шәгәы шәнархьуазар акәхап, аха аибашьра аамҭа иналагӡаны шәҭаацәеи шәареи аимадара шәыбжьазма, нас, иахьа еиԥш усҟантәи аамҭазын ателефонқәа, интернет аҟамызт, убри атәы шәалацәажәар хәыҷык сҭахын. Уи аҟаӡамызт, ҳазеибабаӡомызт. Ма асалам ашәҟәыла ҳаибабон, зны-зынла ҳара иаҳҩуан, ма дара иаарышьҭуан. Нас ацара-аарагьы имариаӡамызт, нас аблокада иаҟан. Аӡәы-ҩыџьа иаауазар, ма зны-зынла амаҭәақәак иаҳзаарышьҭуан, ааԥара хәыҷқәак иаҳзаарышьҭуан, уи ара. Егьыс телефон ҳәагьы Аԥсны зехьынџьарагьы аҟаӡамызт. Аибашьра ашьҭахь ателефонқәа аусура иалагеит, сара исдыруа. Убранӡа аибашьра иахьынӡацо аибабара ҳамаӡамызт зынӡас. Абзиара жәбап, сара исыхьӡуп Сабит Кьасаиа, Аҟәатәи 20-тәи ашкол аҵаҩы соуп. Сара сазҵаарц сҭахын, зегь реиҳа ахадара змаз амш шәалацәажәарц сҭахын, хәыҷык ишәгәалашәарц, иаҳзеиҭашәҳәарц, ишәбаз убри амш азы. Ҷаныԥҳан лара аиааира Гагра абольница, ишԥарҳәари, аҳақьым аиҳабы лакәын лара. Гагра аҩбатәи аетаж больница ҳашьҭоуп, ауадақәа рахь са сеиԥш ихәны аҷкәынцәа ԥыҭҩык иҳауп. Ҳахы ҳагәы арахь иоуп, Аҟәа иҭалт ҳаҳҭқәа, макьана Егрынӡа ицама, имцама ҳаздырӡом, аиааира ианбало ҳәа ҳаԥшуп. Убас ауп, телефон заҵәык ани Ҷаныԥҳа лкабинет аҿы иҟоуп зегьы. Уа ателефон аауама ҳәа. Знык хабар иааит, аеропорт иргеит, аеропорт иргазар, Аҟәа иргеит, нас, ушьҭа Очамчыреи Егрынӡа алыбаара иаанхеит. Ҳаԥшуп убас, ҳагәы ҭыххаа иҳауп, ҳагәы ҭыҵуа ҳауп. Уи ани Ҷаныԥҳа лкабинет ашә аԥхьа ҳауп, убас. 20-ҩык ара ихәны аҷкәынцәа ҳауп. Лара ашә аалыртын дыԥшны, абра ахқәа иоуп зегьы. Шәылагылоуп. Телефон аауама ҳаԥшуп. Ҳлыҵаҳәҳәара далагеит. Шәуадақәа рахь шәца, шәызегьы. Ателефон убас шәазыԥшын. Момент ала исгәалашәоит. Иара ашә аалыртын, 20-ҩык ахы ауп. Ателефон асра азыҳәан, гәаран шәықәгылоуп. Хабар аауам, нас хабар ааит, аха ҳатәҟәаст, нас абольница абаҳчаҿы ҳалыбааит, Гагра зегьы уа инеин. Акәашарақәа ҳалагеит. Ҷкәынак ашьапы имаӡам, акәашара даҿуп ус. Уи момент иубар акәын, исзаҳаӡом уи аҽны иаалақәаз. Сурманиӡе Нестор, ашьхаруаа рышкол номер 10, 11-тәи акласс аҵаҩы. Нас, хымԥада, аибашьра ахьаа ацуп, агәырҩа ацуп, аха иарбан шәгәы зырлахҿыххоз, иарбан шәгәы казмыжьуаз, шәгәы зырӷәӷәоз еиҳараӡак абри аибашьраҿы аидыслара ӷәӷәақәа аныҟаз? Убри шәазааҭгыларц ҳҭахын. Раԥхьаӡа Гагра ҳамгеит, Гагра ианаҳга ашьҭахь зынӡас ҳгәы мкаҳаӡеит, аиааира ишаҳго ихаҳҵон. Агәра гангьы шәаа. Арҭ зегьы ԥсихологқәа реиԥш азҵаарақәа ҳарҭоит, иџьбароуп зегьы. Сшәеит арҭ раԥхьа. Абри адаҟьақәа ас, нас, иахьаасыртуаз, даара иԥхоу ажәак абра избоит, уи хәҭак ахьӡу акәзар ҟалап иара, саҳәшьцәа ҳәа. Иара ажәак ауп иану, аха даара аԥхарра шаҵоу убарҭоуп, абри ахәҭа уалацәажәар сҭахын, уҭоурых аҟынтәи. Ну, убас, Бгныԥҳацәа ҩыџьа сахьшьа иаан ус санырхәыз. Нас убас исҳәап ари, абрантәи ицаз сабдуӡӡа ихьӡ Кәабашь ихьӡын. Ҳара Кәабашь имаҭацәа ҳауп уахь, Кәабашь иԥацәа ҳәа рҳәоит. Уи иашьеиҳабы Раџьаԥ ихьӡ ауп. Раџьаԥгьы ара Аԥсны дынхазаап. Абри сахьшьцәа уи Раџьаԥ имаҭацәа роуп дара. Аҳа, ара Аԥсны. Бзыԥҭа инхон, ааи. Убас санырхыз ианраҳа, ҽнак больница сышьҭоуп, суадаҿы сыхәны соуп. Дунеи ахаан иумбаз ҩыџьа аԥҳәызба ҩналан, рнапқәа пакетқәак рымоуп, ма акәтықәак, ахачаԥырқәак аарган, абас астол хәыҷык амоуп, армазеира иалагеит. Сыԥшын, Альпер Бганба дызусҭоу рҳәан, са соуп сҳәеит, шәарҭ шәызусҭа сҳәеит. Ҳарҭ уахьшәа ҳауп рҳәеит. Абри нас иаҵанакуа шәхәыц хәыҷык. Амхаџьырра ашьҭахь 170 шықәса цеит. Убри ара ашықәс ашьҭахь, дунеи ахаан иумбаз ҩыџьа аԥҳәызба чана, ҳарҭ уахьшәа ҳауп рҳәоит. Абри аразҟуп. Убри ауп уа иану. Урҭ рыла убас ҳаиқәшәеит. Амичба Лиза, 10-тәи ашьхаруа рышкол аҵаҩы. Абри еиԥш зҵаара сымоуп, нас абри аибашьра ианалга ашьҭахь, шәара шәыԥсҭазаара шԥаҟалеи? Саналга ашьҭахь, уи ашьҭахь Гагра аиҳабырантә аҩнык сырҭеит. Хәышықәса Гагра сынхеит, Аԥсныҟа сынхеит. Анхарагьы зынӡас сгәы иҭан, зынӡас уаҳа Ҭырқәтәыла сцар сҭахӡамызт. Аха сани саби хәыҷык рықәра ицахьеит ушьҭа, урҭгьы нас имԥсыкәа хәыҷык аамҭа сгароуп дара раанда сцаны сҳәан, хәышықәса рашьҭахь Ҭырқәтәыла сцеит. Уахь сынхан нас, 19 шықәса Ҭырқәтәыла сынхеит. Аԥсны аҭрахь аара сгәы иҭан. Убри ашьҭахь ҳара сашьыԥхашәа ҭаачара салалеит. Аҩны иоуқәа зегьы ахәыҷқәагьы аашьҭыхны арахь анхара сааит. Уажәы ԥшьышықәса аахижьҭеи абра Гәылрыԥшь араион аҿы анхара соуп, иаҭрак сааит арахь. Аԥсны ада џьаргьы сыԥсҭазаара иауӡом. Сызҵаара хәыҷык шәгәы шәнархьыр ҟалап, аха хәыҷык шәахцәажәа абри марттәи ажәылара шымҩаԥысуаз. Хәыҷык еимпатәи ашәа салуазар, уажәы раԥхьаӡа ҳанҭалуа, нас, Гәымсҭа агананӡа ҳалыбааит, макьана хәыҷык шәыԥшызар рҳәоит, уажәы аҭӡы аауеит, аԥца ҳарҭәуеит, нас шәҭалар ҳәа, нас шықәсык еиҳаны уа ҳатәан, адәны ахьчара ҳатәоуп, нас ишԥа апост, асмена рҳәо ҳаныҟәоит. Ҳатәоуп, нас ушьҭа ҳаурышьҭ шәҭаланы ҳалагеит, зынӡас ус ҳазегьы ус убас минуҭк ҳамхәыцӡакәа аӡы ҳаҭаланы ҳаист. Ушьҭа сыздырам иҟаҳҵо уажәы, нас уҭал хәыҷык уҽукәабап рҳәар, дунеи ахаан сҭалара, нас ҳазам, зынӡас ҳамхәыцуа ҳаҭалуан. Ус аамҭа аԥсихологиа хәыҷык хазын. Убри ашьҭахь ҳаныгьежьуагьы, амала Гәдоуҭа санааи, уа хәыҷык аҿиара ӷәӷәаны иаан, адәыӷбала ҳааргон. Ари Шьаронтәи адәыӷбала, ари поезд рҳәон, поездла ҳанаргон. Гәдоуҭа авокзалгьы, абольница, абаҳчагьы ирацәоуп амала, усҟан даараӡа 300-ҩык анӡа иҳашьҭахаз ҟалеит. Ахәра хьанҭақәа ироузгьы даараӡа ирацәан, еиҳагьы ирацәан. Уа аҿиарақәа ирацәаны ҳақәшәеит уа, аиашазы. Ҳаҩызцәақәагьы ԥыҭк иҭахеит. Нас уа Гәымсҭа ҳанеисуа, Гәымсҭантәи ахьы аахәаны амшын ахь ицан зынӡас рыԥсыгьы ҳазымԥшаазгьы ԥыҭҩык ҟалеит. Аха гәкажьра ҟамлаӡеит. Ма, зынӡас иҟалаӡомызт. Иаҳагьы шәгәы џьбарахазар акәхап, ари. Ҳаџьбарахеит, аиаша сҳәозар, иа. Исымҳәо, ари Владислав иеиԥш аԥызак даҳамоуп, аиҳабы дуӡӡак даҳаман. Агәамч ҳаиҭон. Иара даҳамбазаргьы, абас дышьоу ааҳдыруан, уи ҳазхәон. Уаҳа сышәмырҷуан. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы апроблема дуны игылоуп абызшәа апроблема. Шәара абри абызшәа азы, ҳадгьыл азы шәеибашьуан хамеигӡарыла, шәгәы шәнархьуазар акәхап, иахьатәи абызшәа апроблема ицәырҵыз, убри аӡбара хәыҷык шәалацәажәар ҳҭахын. Аҵыхәтәантәи убра снеир сҭахын. Раԥхьаӡа ишәус, акы ашколқәа шәалгоит, нас университет ахь шәцоит, шәдипломақәа шьҭышәхуеит, адунеи шәахьцалакгьы Аԥсны шәааны, абра Аԥсны аҳәынҭқарра шьҭышәхуеит. Шәа шәус убриоуп. Икажьмыжьын, абааԥсы, абри хнызқьҩык еиҳаны иҳашьҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡала убри ҳзаашәҵа, абааԥсы. Абри ҳахатәы бызшәа, аԥсшәа иԥшӡоуп, ихаауп цәгьала, насгьы иӷәӷәоуп. Саргьы аума исдыруа дызҳаугӡам, аха исдыруа хәыҷыла ишеилыскааз убриоуп. Абааԥсы, аамҭак ҟалоит, шәызегьы ан аԥсшәа алуеит аамҭала, шәхәыҷқәа ишьҭыруа мечала рылымҳа ак ҭалартә ирзаашәҵа, убри аус дууп ҳа ҳзы. Абри шәара шәусуп, шәара шәҟынтә иаҳҭаху убриоуп. Убри ашьҭахьгьы аԥсҭазаара аны аусурақәа ианышьҭышәх ашьҭахь, иҟалуазар, ақыҭақәа рахь пату ақәышәҵала, амзырхақәа ашҭақәа ишьҭышәх, аҩнык-аҩнык ашьҵаны, икажьмыжьын, абааԥсы. Анхаҩыроуп аԥсуаа абжьа еиҳа, сара исдыруа убриоуп. Саҭамзааит, ажәа шәасыршьит, иҭабуп шәахьсыздыруаз. Шәызегьы шәлабгәы рылақәа иччоит. Сеигәырӷьеит даараӡа иахьа ҳахьеиқәшәаз. Иҭабуп. Иҭабуп, Алԥер, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь уахьымҩахыҵыз, нас, аиааира ныҳәа ду амш зегьы ҳалагәырӷьалааит, инаунагӡахааит, иҭабуп идуӡӡан зегьы, аҿар имҩахыҵыз, иҭабуп, Алԥер.